So ko friends, norok bai taisa video kotor mano phika, in video khe ang iko dabo office o thang tongo, office o thang pore manwi rok nabai pai bo area o thang, bo area o thangya, hinkhe bo hai khe chwng loss wng, tei bo hai khe chwng loss wngya, abo ang sawano hinkhe chini oro parcel hisab si do, mane parcel o 14 teka, 15 teka, 13 teka khe mano, amo percentage tongo. Nokno kisa kisa sai tongo to ani phone kaisa ni bagwi ang video aswk khai tongya. Hinkhe tobo try khai tongo ang nokno kaham khe video khai phunukna bagwi. Hinkhe tako sal se chugui tongo bro satung mar nukha. Hinkhe tabuk ang thanai Takarjala o khe aro thangwi dere malai sino. Tabuk ang Takarjala o sokpaikha. Sokpai phano thok tongma danai hai da. Hinkhe bipsi o tabuk Takarjala o dukan o thok da nangliya bipsi khulukjak abo khe khulukya khe dukan o pha thokma tongo. Hinkhe khulukjak bagwi bipsi o danai kha ang tabuk nini sokpaijak iko. Hinkhe tabuk bipsi o habwi thok dana ta. 100. So friends, tabuk khe thok bo dabaikha, tabuk ang thang tongo office o, tabuk pul gana o sokpaikha, thok bo dabaikha, thok 100 taka ta, da nang ta, abo thok de bwla he da, 100 taka, tabuk office o thangwi borok tham pai phai abo naiwi, apai nokhor sinai da mal twi. Sokpaikha, hinkhe office o sap sap tongnai da. Iko, tini mal bosta bosta nani. Tamo buya khuda? Yang portion bunai. Om tini mang da? Oh, bosta tini mang. Mal koi taka na total? Jani jani manwi rok sai tonglai iko, bosta o dana bagwi. Yang bangma manwi. So friends, manwi to pack khai bai khe, boya ba pack khai tong iko. Mung manwi bosta bo. Manwi load khaima kolom thaka. Tabuk khe nokho sinai, nokho no swkang iko, bike bahai khaima naka, o khe khaima naka. Yo, eng boya khe bo bag si twi suru khai khlaijak. Hinkhe ang khe to bike bahai khaina kha. Ye tabuk thanglai se direct. So friends, tini o khe ang Omorpoti, Gabordi, Shyamnagar, o tinta jaga o rwinai. Ye tabuk to thangwi tongo, tabuk to office ni nokho dorop. Ye ani ukologo tongo boyar, bo hwnkhe Ratanpur, yang Gobindo rwnai. Mane ani total tini kana 30 40 ta kana ang lekha jakliya. To motamuti bango no hinmano. Ye tini khe satung mal satung bai se. Sobi tu mana uta nige satung bai sele bai si drop hwnwi. Yang boyar. Boko bag twi o tini. Friends, tabuk kha yang Omorpoti o ri haikha, hinkhe yang tabuk obo tower tola, i yang tower tongo, hinkhe yang o phaijak, hinkhe o jaga o parcel kainwi rwkha, hinkhe kolom mani. Oma kolom suka hinkhe tabuk Gabordi thangsinai, yang Omorpoti ni to ang paikha, Gabordi tongkho, Shyamnagar tongkho, hinkhe Shyamnagar to last o thangsinai Gabordi pai, hinkhe tabuk Gabordi o thangwi rwui, ampai Shyamnagar khe tiffin rok khaijak nai hinkhe ta. Thupi thup oma. Flipkart rwna bagwi, join wngma bagwi, para para hama bagwi lama nadi. O lama di sima thangna tabuk oma. Pol wari pura baijak. Kirmai sinai tongkha le. Engo lama pura kwrwi hai. Tang khaina cha ma thanai cha. Thang pai gena. Oro video rok khai ang yasa phone bai video khaikha, phone rok kwlai, bike rok kwlai bai ang ses wngnai o lama nadi. Khatarnak. Pol se khekjak kirmai sinjak oma. Are pol pura khekjak obo. Kirmai sinjak kharma to. Bairo phano thangmani. Ang twi. Tabuk khe ang iko Khamarbari para o sokpaijak. Iko mono Khamarbari para. O jaga ang saisi maya para rok bumo. Ani area phano ang saisi maya, mane khe ani yang para to Ratanpur khe to bwswk gana ya diba, abo para saisi maya Khamarbari rok. Para bung rok sai maya ta Gabordi to sini o, hai para bung rok khe sini maya wng thang ta. Hingke tabuk o jaga thangwi rang bangti kwrwngwi bo rang bangti mane je parcel nanai bo rang bangti naina thangkha, hingke ang oro naisingma tongo ta rang nana bagwi. Hingke phaikhe ampai thangnai hingke abdi phaising, hingke Horikanto rok bo thanai kisa, Horikanto no bo tongo do, hingke abo kisa. Hingke aswk video khaimaya tobo ang try khainai, khaina bagwi. Hingke norok naitokni paithak jora vlog. So friends, tabuk khe ang yang tam sino bo. O Horikanto, Horikanto phaising phaikha, hingke Gabati o bo riyakho. Hingke yang Horikanto phaising phai yang ni borok call khaimani baksa to masa narwkha, tei rok call khaimani receive khaiya tongo. Hingke baksa khe incoming call rok, hingke incoming call hingke tang khaina ba rimaya ta. Hingke eko tabuk khe to kaisa bo tola bathagwi twi nwng tongo. Tamni khe kolom mani hwnkhe to twi bai mwkhang rok swima paikhe nai. Satung, satung. Nai nai do ano kaya phano nadi koyango ha kuak bai mani nadi. Tamni haisingha khurma bagwi ha kuak bai mani yang yung. Eko o jaga rok pura ha maro kuak bai kha de. O jaga o kaham khe sijak ta hachal ni. Eko nadi ha ma. Hingke kuak no tongkho. Ang tini eko Samnogor no rwphaikha, Gabati ni phai khe ani parcel rwjaknai bo paikha, tobo fail bo tongo do, o jaga o fail bo bangkha. Hingke friends, omo hingke tini ni je rang kamani totals, omo tabuk ang joma rwna bagwi lekhai tongo rang. Flipkart sokoimani bwswk KG kakha sujak naigina. Kartwi o naikho bomo rang rwi narwkmani office o narwkha ta bo khe to malik ba. Wow, omo bahai on khaisa, on khaisa ni rw to. Eben kum. Bahai on khaisa bo, orda. Ei battery thoi, battery. Biko. Ei battery tong na jara. Ei kaya na jara. Narla, narla, narla. Or battery tong na. Are, battery thoi, battery. Battery. Ei tong na jara. Battery gere ro. Kom tongo battery. Ni koi yo, ni koi chi. Oh, oh, oh. Battery mano do, kainwi. Koi KG hiling no? Ha, kainwi kok. Wngkha. 50 wngkha, 50 rok. Aswk kaya? Tamo ma khe? Oh, oh. Goro oro on sijaknai tongo do, goro battery jakha. Hingke tabuk iko chwngkha. Kailai gina. Hai, ei, beng kon sijaknai. Iko. Hai, tam bwswk, bwswk ma khlai bo? Ha? Bwswk ma khlai bo? 10, 16. Bwswk? Dam bwswk? Ha? 600? Oro rate hwnkhe kono rate bwswk dam. Yang re 600 se Flipkart oro khe 24, o, 2500 kanani ek de kom. Iko, omo khe tini ni rang kamani. Je manwi rwi 8988 rang collect khai tongo tabuk. Ate zero, oro zero phai jang sa. Hingke oro collect ma khaio ta, computer ma bo. Yang successful wng khaio. Paikha computer ta. Apps o khe ohai khe phunukgo. Iko nai je apps o omo bumung rok ta. Kaisa iko, o jaga rang bo phunukgo do iko, cash collected. Rang bwswk kha tei omo phunukgo ta. Manwi koite bo koite ta, tei pasta tong pho manwi. Fail wngkha satta, complete wngkha 18 ta, ya hai ta. Rang iko rang phunukgo. Oro bo bini percentage, 80 to 100 ni bisingo nini percent bo kheno 15 ra, 15 taka khe rang manai ta maso beton. Hinkhe 60 bising 79, hinkhe 14 taka, 50, 59 hinkhe 13 taka. Mas bo 5 tarik theke 5 tarik jora, one 1 month kao ta, tini 5 tarik taini mas 5 tarik khe 1 month kao, hinkhe payment rang manai hinkhe 11 tarik, 11 tarik to 15 tarik jora. Tini video aswk wng sinai, hinkhe next video rogo ma sinai hai da. Hinkhe ang nokno puila o sajak, Flipkart ni A to Z kisa sai khena rwna. Tobo o video o aswk mane full sai manglak je ang, mane je ang sai manma tei sawana. Chwng Flipkart je delivery boy jotono ang simi ya je delivery boy khainai rok, borokni loss. Mane baksa o mane parcel hisab tongo do, baksa salary bo tongo, abo hai bisi kom, bisi bak parcel hisab no mane khe manwi ni bisingtwi rang manai ta, mane manwi ni. 10ta ni bisingo pasta rwmani, a pasta rwmani bisingo pasta ni rang manai ebo hai. Amo hwnkhe parcel hisab hwno, baksa salary bo tongo, nwng jesba rwswng riya swng mas mas beton manai ya twibo. Hinkhe ang khe to parcel hisab khaio, hinkhe baksa chini loss, hinkhe bo jaga chwng borokno naisingwi ma rwo do. Hinkhe chwng borokno bisi naisingwi rwkha khe, baksa borok hinkhe chwngno naising maya, tamni khe chwng office khe call khaio do, direct call khaiwi, mane ang call khaio ta, bui ba baksa to khai khai se miya. Hinkhe ang office khe call khaiwi sao ta, ang phai tongo, hai hai, hinkhe borokno nokhosok di rok hinwi sao, borok kisa sa late jakha khe kisa, baksa khe to, baksa wngya, bebak borok ya, baksa khe kisa joljakma hai bo ta, tamo aswk lerkha hai rok. Hinkhe o chwngbo borok ma sep le hai da, kisa ler, ler ta lerwi thango. Hinkhe twi rokno hinkhe ta kaisa khe cancel khaima jaga. Chwng mane chini je Takarjala o office khulukmani o jaga o parcel hisab, percentage bo tongo. Hinkhe nokno ta ang percentage bo phunukha, 80 ni theke 90 jora, 50, 60 theke da 79 aswk percentage o bwswk bwswk man 15 tega jora tega o hai khe. Hinkhe chini percentage kok romdi 20 ta talangkha ta 20 ta ni bisingo tin charta se rimano hwnkhe percentage pura low wng thanai, aske damage wng thanai, hinkhe 11 tega rok manai. Chini bike thok rok bo chwng no ma daina bo, mane nijini pocket hoite no ma dao thok bo. Hinkhe nai hai ta, abo khe ang nijini mane ani bike bai rimiya. Besir bhag kok sam mane baksa borok ta, mane joto ya, baksa borok tongo, kok rok kisa rak rak khe sao. Yang call khaikhe, "Dara nini parcel tongo, bai nini parcel tongo, dara nini parcel tongmani na," baksa khe, "Tam parcel?" Niji rwi se niji se miya, otwi rok bo tongo do, otwi rok bo. Hinkhe tai hinkhe kok kotor kotor khe sawi, "Tonde, narikya, narikya, narikya," rok hinwi tonwi rw. Direct kuno, "Dara, hello, nini parcel tongo," hinwi sakhe, "Narikya," hinwi tonwi rw direct. Atwi rok bo wngo, hinkhe abo chini loss wngwi ta. Mane chini percentage bai se swk rang mano khe chini loss wngwi o. Mane hachal hachal ma thangmani. Baksa, mane baksa borok hinwi mano do. Baksa borok hinwi mano. Norok mane Flipkart rwnai, norok tunai sikhe norok ma tunai no. But aswk chini area mane khagwi rwjak aswk thangmaya bwle chwng bahai da. Nwng tongkha tabuk romdi example, nwng tongkha Takarjala, nono ma rwnai se wng Gabordi o. Yao hai khe to wngya, baksa khe address rok baksa miliya, baksa khe yang side ni yango se tongo. Bo tongkha yang, mane bo tongma jakha yang, bo rwma jakha yang. Yo hai rok bo tongo borok, khe besir bhag ang to aswk khopjai ho, to kisa kisa khopjakha baksa jolijakma rok naisigwi, ang late wngwi sogwima rok kisa jolijago baksa. Mane kok sama jaga ni sijak tongo ta bo twi. Hinkhe tabuk ang khe to bo Samnagar se to achugwi video khai tongo. Hinkhe aswk video no kolok khailiya, next vlog o jodi norok naina muchungkha khe comment khai sadi, next video o ang Flipkart khai mane parcel tunmani video khaino. Ano phone kainwi tongkha le pura tei fast khe video khaima phano phone kaisa tongma bagwi aswk video khaimaya no hinma ta phone kaisa ni bagwi. Hinkhe ani to phone kaisa se, abagwi ang video kaham khe khaimaya. Hinkhe khe baksa borok no advance chwng call kha, mane ang call khai rwkha khe nao hinwi sao do thik no. Bini location no ang thangwi tao, thangwi call khai phuru khe call receive khaiya. Switch off rok khai sio, call o cut kha khai rwo, yati rok bo khopjago borok. Tobo joto ya, masa mangnwi tongo atwi, atwi rok bo wngo ta. Ta hansa bui kolomya kho, kolomya hai chwng ma phai phai ta. Nao hinwi sawi pai chwng bono, bo nanai jat hinwi bini area o thango, bini kaisa ni manwi, kaisa manwi ni bagwi phano bini area o thango, call rok baksa khe hai khaio. Kolok khali ang aswk kok rok sana swrwngliya, tamo khe sanai a kok rok no je ang wngmani, aborok tamo sanai, sana swrwngliya. Hinkhe ta kaisa kok khe omono last, norok o hai video naina muchung tongkha khe norok kisa sa comment khai sadi, hinkhe ang video regular khaimaya, phone kainwi tong nangmani kaisa ni bagwi regular khaimaya, hinkhe khe ni obo hai video ta kaisa tunai ang, norok jodi naina muchung khe norok comment o khai sadi, khe video lerwi no upload wngo khe bwskango. Hinkhe next video malaisin, tada.